Á annað hundrað manns eru nú í sóttkví vegna hópsmitsins sem kom upp helgina. Staðan algjörlega breytt, segir heilbrigðisráðherra. 2 ára drengur sem á sunnudag varð undir mannlausum bíl sem rann yfir brekku og skall á róli þar sem hann var að leik, var í dag útskrifaður á gjörgæsludeild. Faðir hans segir kraftaverka ekki hafi farið verr. Færeyskur skattasérfræðingur telur Samherja hafa brotið bæði færeysk og namibísk lög með því að borga Íslendingum sem störfuðu í Namibíu laun í Færeyjum og skrá þá ranglega í áhöfn færeyskra flutningaskipa. Á hverri sekúndu rennur kvika sem jafngildir alltaf fjórföldu streymi Elliðaánna upp í kvikuganginn milli Keilis og Fagradalsfjalls. Jarðeðlisfræðingur segir eldgos geta orðið án fyrirboða. Breska konungsfjölskyldan hefur rofið þögnin viðtali við Harry og Meghan. Í yfirlýsingu frá drottningunni segir að ummæli tengd kynþáttahyggju séu tekin mjög alvarlega. Komið sæl. Sóttvarnalæknir segir ólíklegt að slaka verð á sóttvarnareglum í næstu viku vegna stöðu faraldursins innanlands. Á annað 100 eru nú í sóttkví. 2 greindust með kórónuveiru smit utan sóttkvíar í gær. Þeir tengjast hinum 3 sem smitaðir eru af breska afbrigði kórónuveirunnar og því gengið út frá því að allir séu smitaðir af breska afbrigðinu. Engin COVID-19 smit hafa greinst meðal starfsfólks og tónleikagesta í Hörpu eða meðal starfsfólks eða sjúklinga Landspítala, en smitaður einstaklingur var á báðum stöðum. Allir starfsmenn veitingastaðarins Pizzunar í Kópavogi eru nú í sóttkví eftir að starfsmaður þar greindist með veiruna. Starfsmaður var við störf sem sendill á laugardagskvöld og fór í 7 sendingar. Við förum strax í morgun og sóttum í staðinn alveg frá bara til upp. Við fáum starfsfólk frá öðrum stöðum til að koma og manna búðuna út vikuna. Og já, og það var förum bara yfir hvernig allir ferlar hefðu verið og það var farið eftir öllum ferlum og hann var með grímu og viðkomandi starfsmaður og hann var bara vaktan á laugardaginn. Og það var fyrsta vaktina þannig að hann var í þjálfun þannig að hann kom ekki til í snertingu marga viðskiptunni og smitrakningateymið búið að fá alla upplýsingar þá viðskiptunni. Í gær greindi starfsmaður Hagkaupa í Garðabæ með COVID-19. Starfsmaðurinn vinnur við áfyllingar á nóttunni og var síðastu störf aðfarnótt laugardags og sunnudags. 30 starfsmenn í sóttkví vegna smitsins. Við fórum í það strax í gærkvöldi og aftur í morgun að fara yfir alla mögulega snertifleti í búðinni, öll baksvæði, alla húna, öll tæki og tól sem starfsmenn nota. Nú var þetta kannski starfsmenn sem mest í áfyllingu og að nota tjakka og önnur tól sem kannski mikið á baksvæði manna fyrir. Þannig að við fórum mikið yfir það ásamt öllum öðrum snertiflutum í búðinni. Þar getum ekki farið að strjúka hver einustu vör hins vegar. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir hyggst skila minnisblað breytingar á sóttvarnareglum í vikunni. Það bara verið að vinna í því og það gæti breyst eftir því hvað gerist núna næstu dögum. Er enn líklegt að slakað verði á takmörkunum 17. mars? Mjög ólíklegt finnst mér. Þrátt fyrir að smitin sem greindust í gær séu talin tengja smitum helgarinnar komu þau ekki fram við smitrakninguna. Það náttúrulega alltaf þannig að ef það líður einhver tími svona nokkrir dagar þá meiri hætta því að viðkomandi gæti hafa smitað út frá sér og þannig að það ákjósanlegt að ná þessu sem fyrst. Já, það hefur verið mikið annríki hér á sýkla og veirufræðideild Landspítalans við greiningu sína og unnið fram á nótt. Sýnin eru greind í þessu stóra tæki hér hjá spítalanum sem var tekið notkun í síðasta mánuði og gerir spítalanum kleift að greina alltaf 4000 sýni á sólarhring. En ég hjá okkur er yfirlæknir deildarinnar. Hvað hafið þið greint mörg sýni núna í dag og í gær? Já, í gær greindum við 2000 sýni. Þar að fórum 800 í gegnum nýja tækið okkar. Og í dag eru komin tæplega 1000 sýni inn í tækið. Og við erum komin með 660 svör í dag. Og hafa einhver sýni reynst jákvæð í dag? Já, það eru komin 3 jákvæð sýni. Það eru að vera 2 svokvæði lág jákvæðið. Við vitum náttúrulega ekki hvort að þetta eru ný smit. Þetta getur verið gömul smit, þetta getur verið af landamærunum og svo framvegis. En þetta er allavega það sem komin jákvæð úr greiningum. Nú við talaðum það að þetta sé breska afbrigði veirunar, en það breytir stöðunni talsvert væntanlega. Já, við höfum meira áhyggjur af því vegna þess að það virðist vera samkvæmt upplýsingum erlendis frá og það sem talsvert meira smitandi heldur en önnur afbrigði og þess vegna höfum meira áhyggjur af því, já. En búistu við að vinna hér langt fram á kvöld í dag? Já, við erum eitthvað fram á kvöld, það er verið að bíða sýni með utan að landi núna og
frá einni flugvél, þannig að það verður settist tækið og svo verður beðið eftir niðurstöðunni fram á kvöld. Takk fyrir þetta, Karl. En við ræddum við forsætisráðherra og heilbrigðisráðherra eftir ríkisstjórnarfund í dag stöðu faraldursins. Já, þetta eru auðvitað mér í fyrsta lagi vonbrigði eins og okkur öllum því það ljóst að síðustu vikur hafa verið alveg einstaklega góðar hér á Íslandi. Þetta náttúrulega algjörlega breytt staða og það það sem við höfum verið að njóta núna undanfarið. Svandís og Þórólfur ræddu saman stöðuna í dag en ekki var tekin ákvörðun breytingar á sóttvarnareglum. Það þarf mögulega að skoða hertar aðgerðir. Ég bara ekki tilbúin að segja frá því hver staðan í raun. Það þarf eiginlega að kanna hvort að það næst utan þessi smit sem að koma upp. Hvort að rakningin leiðir okkur þangað að við séum með þetta allt saman þannig að þetta sé fremur hópsmit heldur en byrjun á nýri bylgju. Afhendingaráætlun fyrir Pfizer og Moderna fyrir næsta mánuð liggur fyrir en að öðru leyti afhendingaráætlun bóluefna fyrir næsta ársfjórðung ekki tilbúin. Það hlýtur bara að fara að detta í hús alveg á næstunni, svo gerum við ráð fyrir því líka að markaðsleyfi fyrir Janssen komi núna síðar í þessu mánuði og þá ættum við að sjá fljótlega afhendingaráætlun fyrir það efni. Það væri alltaf betra að vita meira, en það sýnir okkur hvað skiptir miklu máli að hafa úthald og þolgæði. Setur þetta bóluefna dagatali í uppnám? Nei. Mikil mildi þykir að ekki fór verð þegar mannlausbíllinn rann niður brekku og lenti á rólu við fjölbýlishús í Áslandskverri í Hafnarfirði síðdegis á sunnudaginn. 2 ára drengur sem varð undir bílnum var í dag útskrifaður af gjörgæslu. Faðir drengsins segir kraftaverk að hann hef ekki slasast alvarlega. Verið var að halda upp á afmæli í húsinu og því voru mörg börn að leika sér á svæðinu, andartaki áður en bíllinn skall á fleygiferð á róluna. Bílnum var lagt hér í götunni á meðan ökumaðurinn brá sér frá í örskamma stund. Bíllinn var aftur á móti ekki í handbremsu og rann því niður götuna, upp kantinn, fór upp á grasið, niður brekkuna og lenti svo á leiksvæði fyrir framan húsið þar sem börn voru að leik. Garðar Ingi Jónatansson, 2 ára drengur, var í rólunni og varð undir bílnum. 5 ára systur hans tókst að forða sér. Mörg vitni voru að atvikinu og afmælisgestir og íbúar í húsinu hlupu til. Saman tókst þeim að lyfta bílnum ofan af barninu á tæpri mínútu. Þegar ég sé þetta og kem að þessu, þá eiginlega ekkert annars ég fer í gegnum huganum að bara bjarga barninu, tjekka barninu. En hann grátandi allan tímann, þannig að það var svona, það gaman í von. Fljótlega var ljóst að Garðar Ingi slapp ótrúlega vel. Hann var í dag útskrifaður af gjörgæslu og dvelur á barnaspítala hringsins með foreldrum sínum. Hann með sprungu fyrir ofan vinstra eyra sem liggur niður fyrir augað sem að mun bara gróa. Þetta algjört kraftaverk. Það margbúið að segja við okkur bæði hér og upp á gjörgæslu og þetta sé eiginlega bara kraftaverk. Slysið var mikið áfall fyrir fjölskylduna sem þau vinna nú úr. Þau eru þakklátt fyrir að ekki fór verð og eru ekki í leit að sökudólgum. Það var gríðlegt sjokk. Svona, maður svona aðeins að róast niður núna, en þetta var svakalegt. Ég held að fólk, þegar sér leiksvæði, það ímynda sér ekki bíl koma fleiri ferð á leiksvæði, en það gerist þarna. Og mannleg mistök, það gera allir mannleg mistök. Garðar Ingi litli ber sig vel og spenntur að komast heim. Byrjaðar að leika sér á fullu og hálf fegin er komin á gjörgæslu þar sem hann var fastur í rúmi. Þannig að hann komin hingað í gott umhverju og sparkar í boltan hérna uppi og leikur sér. Þannig að það eru bara allir ótrúlega ánægðir. Kvikan sem streymir upp í kvikuganginn milli Keilis og Faradalsfjalls jafnast á við alltaf fjórfalt meðalrennsli Elliðaánna. Jarðeðlisfræðingur segir eldgos ekki þurfa að hafa skýra fyrirboða. Vísindamenn fylgjast grannt með kvikuganginum sem myndast hefur milli Keilis og Fagradalsfjalls, en hann hefur stækkað og tútnað út undanfarna vikur. Kvikugangurinn ekki nema 1 metri á breidd, en 7 kílómetra langur og hefur undanfarna 2 vikur fæst 2 til 3 kílómetra til suðus eftir því sem kvikan hefur streymt upp í hann. Á botni kvikugangsins, á 5 kílómetra dýpi, er rás og þaðan streyma 15 til 20 rúmmetrar á sekundu upp á við. En það á við 3-fallt til 4-fallt meðalrennsli Elliðaánna. Talið að kvikugangurinn sé kominn 1 kílómetra frá yfirborði jarðar sunnamegin, en 2 kílómetra við Keili. Hraunið sunnamegin sömuleiðis heitara
og því líklegra að þar muni kvikan leita upp á yfirborðið. Haldi kvika áfram að streyma inn í kvikuganginn, segir sig sjálft að hann mun stækka og leitar kvikan þangað þar sem fyrirstaðan minnst. Líklega heldur hann þá áfram að stækka til suðus eða kvikan leitar upp á yfirborðið. Mesta virknin hefur verið við suður endan á honum og það er kannski það sem er virkast. Hugsanlega er kvikan byrjað að storkna í norður endanum á ganginum og ólíklega er að hún leiti þar upp á yfirborð. Þannig að það er suðurendi sem verður að horfa á út af jarðskjálftavirkninni og líka sína jarðskorpurhreyfingar að þar hafa verið mestu breytingarnar síðustu dagana. Komið til eldgoss segir Freysteinn að það getur orðið álíka að stærð og eldgossi á Fimmvörðuhálsi og byggir hann það á því kvikustreymi sem rennur upp í kvikuganginn. Í raun getur það gerst hvenær sem er og án mikilla fyrirboða. Þar sem hann er komið niður á þetta eða sent kannski á kannski bara kílómetri eftir upp á yfirborð. Það má búast við því að það verði kannski ekki mjög skýr merki, ekki skýrir forboðar fyrir þá breytingu að komast upp á yfirborðið. Litlir skjálftar, lítill órofapúls og það getur verið komið gos, nánast með mjög litlum fyrirvara held ég. Færeyskur skattasérfræðingur telur Samherja að brotið bæði færeysku og namibísku lög með því að borga Íslendingu sem störfuði í Namibíu, laun í Færeyjum og skrá þá ranglega í áhöfn færeyskra flutningaskipa. Þetta er meðal efnis í heimildarmynd sem sýndir í færeyska sjónvarpinu í kvöld og unnin var í samstarfi við Kveik og Wikileaks. Tindhólmur var eitt þriggja félaga sem Samherjafélagið Asia Shipping á Kýpur stofnaði árið 2011 í Færeyjum. Hinn tvö hétu Skómbrus og Harengus en tvö samnefnd flutningaskip Samherja voru skráð í Færeyjum. En það er óvíða hagstæðar að skrá og reka flutningaskip en þar. Ein megin fríðindin snúað skattlagningu en útgerðum býðist til dæmis alltaf 100% endurgreiðsla á skattgreiðslum áhafna slíkra skipa. Nokkuð sem Samherji er sagður hafa misnotað með því að skrá íslenska sjómenn á færeysku fraktskipin á sama tíma og þeir voru raunverulega við störf á fiskiskipum félagsins við strendur Namibíu. Fyrir vikið greiddu sjómennirnir ekki skatt í Namibíu og Samherji þurfti því ekki að bæta þeim upp tekjutap af þeim sökum. Í viðtali við færeyska sjónvarpið segir Jóhannes Stefánsson fyrir framkvæmdastjóri útgerðar Samherja í Namibíu að þetta sé ástæða þess að 500,000 bandaríkjadollara var greitt frá útgerðum Samherja í Namibíu og til færeyska félagsins Tindhólms frá árslokum 2016 og til ársloka 2017. Í ársbyrjun 2016 gengu í gildi lög í Namibíu sem skilduðu erlendar áhafnir fiskiskipa til að greiða skatta og skildur þar í landi. Kveikur ræddi í dag við Íslendingur áhöfn eins samerjatórana sem gerðir voru út í Namibíu. Gögn sína að hann fekk laun sín greitt frá færeyska félaginu en sjálfur hverst hann einnig hafði verið ranglega skráður í áhöfn færeysks flutningaskips í eigu Samherja. Fyrirkomulag sem hann segir fyrirtækið hafa sett upp og fullirt að stæðist öll lög. Eiðfinnur Jakobsen, sérfræðingur í færeyskum skattarétti, segir í samtali við færeyska sjónvarpið að slíkt sé augljóslega brot á færeyskum lögum, þó namibíska ríkið sitji uppi með tapið. Björn á Heigum, fyrrum þingmaður í Færeyjum, var stjórnarformaður Tindhólms þar til félaginu var slitið árið 2020. Björn hefur setið í stjórnum fjölda samherjafélaga undanfarna áratugi auk þess að sinna lögmannsstörfum fyrir félagið. Hann gat fá svör veitt í viðtali sem tekir var við hann á dögunum. Ég tel mig að segja, það kemur höllt og trúli ávarstaðan og ég hafi ungan sem helst kunnulega til það. Er það villættur, fyrir börn ekki ás og snuttur, hvað sem hann segja? Það kan man segja, þú er að man öyra að kunna nefndina om öll vísjusti á tutningi og gjennom fela. Það visst ég nekka að lóli færa fram, svo borði ég verið kunna á. Men það er ég ekki, men það er nekka som man kan forvanta að visst ég nekka som ekki tóla dagsins ljós, att man så vill kunna av. Till bara det. Men kvar skulle kunna det stjorden och gärna fälla honom? Alltså, jag kan ju utfra att väl sagtans berg och gärna och stjorden är det vitande om kvart och fyra gånger. Och det som man geta Samherji svarade är inte fyrirspurt om färiska sjónvarsins vegna umfjöllunarinnar.
En meira þessu tengt í Þorsteinn Már Baldunson, forstjóri Samherja, hefur kært Jóhannes Stefánsson til lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu fyrir rangar sakargiftir vegna fullyrðinga tilraun til vandráps og frelsissviptingar. Þetta kemur fram á VF Samherja. Gögn sem Jóhannes lagt til Wikileaks urðu kveikjan að umfangsmikilli sakamála rannsókn bæði í Namibíu og á Íslandi. Sex núverandi og fyrrverandi starfsmenn Samherja hafa réttarstöðu sakbornings í rannsókn hér að saksóknara hér og þrír Íslendingar eru meðal þeirra sem hafa verið ákærðir í Namibíu. Forsvarsmenn Samherja hafa neitað sök. Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra segir ekki hafa verið léttvæga ákvörðun að reyna að fá ógildingu á úrskurði kærunefndar jafnréttismála. Héraðsdómur hafnaði á föstudag kröfu Lilju um ógildingu og ætlar hún að áfrýja málinu til Landsréttar. Það var ekki léttvæg ákvörðun á sínum tíma að fara í ógildingu. Ákvörðun var hins vegar tekin í kjölfar þess að ég fekk álit sérfræðinga á þessu sviði að rökstuðningurinn á sínum tíma að hann hefði ekki verið fullnægjandi. Það er að segja að kæranda hefði verið mismunað á grundvelli kynferðis. Er þetta ekki slæm skilaboð til kvenna að þær þurfa að standa í svona stappi yfir ríki þegar brotið hefur verið að? Þetta var ekki léttvæg ákvörðun og það hafa fleiri gerst brotlegir fyrir miður við jafnréttislög og þetta er þungbært. Já, nú er ég, hef ég ekki séð ráðgjöf ráðherrans og hef ekki verið aðili þessa máls. Þannig að þetta mál er bara algjörlega forræði hennar eins og önnur þau mál sem heyra undir viðeigandi ráðherru þegar er að ræða málarekstur ríkisins. Forsætisráðherra er ekki að hafa skoðun á einstökum málavöxtum hjá einstökum ráðherrum. Norsk stjórnvöld hafa tilkynnt að herða þurfi aðgerðir gegn COVID-19 faraldrinum ef nýjum tilfellum fari ekki fækkandi. Tvöfalt fleiri tilfelli greindust í Oslo í gær en á mánudaginn fyrir viku. Þeir gripu borgaryfirvöld þar til þess ráðs að loka skólum og leyfa aðeins 10 að koma saman utan dyra. Smitum hefur fjölgað á fleiri stöðum í Noregi og því tilkynnti Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, hugsanlegar aðgerðir sem gripið eru til allstaðar. Meðal þeirra eru aðeins 20 megi koma saman í stað 100 og íþróttahúsum og sundlögum verði lokað. Men er viktig understreket i uke 2 så hadde vi 29 kommuner som var vurdert som mulig stigende eller stigende. I dag har vi 62 kommuner som i den kategorien. Vi innfører altså ikke nye nasjonale tiltak nå, men altså hvis summen av disse tiltakene vi nå har ikke fått smitten raskt ned, hvis smitten sprer seg til nye områder, så blir vi nødt til å gjøre dette. Reykjavíkurborg hefur gengið frá samningum að nærri 800 íbúðir verði reistar á Heklureyknum við Laugaveg og á Orkureyknum við Suðurlandsbraut. Borgarstjóri segir að uppbyggingin sé til marks mikinn áhuga og uppbyggingu nálægt fyrirhugaðir í borgarlínu. Samningarnir sem eru við eigendur lóðana tveggja voru samþykktir í borgarráði í síðustu viku. Þeir ganga út á að lóðarhafar skuldbinda sig til þess að byggja þar íbúðir. Á Orkureyknum sem á milli Suðurlandsbrautar og Ármúla gert ráð fyrir að 4 til 8 hæða nýbyggingar rísi. Tillaga að breytingu á deiliskipulagi gerir ráð fyrir 436 íbúðum og rúmlega 6000 fermetrum af atvinnuhúsnæði. Orkuhúsið, gamla rafmagnsveituhúsið, verður áfram á lóðinni. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri og Guðjón Auðunsson forstjóri Reita skrifuðu undir samninginn í dag. Og á Heklureyknum við Laugaveg gert ráð fyrir allt að 400 íbúðum með verslun og þjónustu á jarðhæð. Á báðum lóðum skuldbinda eigendur þeirra sig til þess að hluti íbúðana verði leigu íbúðir, stúdenta íbúðir eða íbúðir fyrir aldraða. Lóðar hafar greiða svo borginni fyrir breytta nýtingu á lóðunum. Og þetta eru reitir sem eru til marks það að áhugin meðfram borgarlínunni sem kemur til með að liggja alveg frá Kvosinu upp á Arnórshöfðan er að aukast. Mun þá Hekla bílaumboðið flytja? Ég vona því að það finni sér nýjan stað. Allt mun þetta þó taka tíma. Þetta eru býsna stórar framkvæmdir og hérna, margar íbúðir sem eiga að rísa þarna. Þannig að þetta mun klárlega gerast í áföngum. Hvenær hefjast framkvæmdir þarna heldur? Það er í raun ekki höndum borgarinnar að ákveða það. En við erum búin að leggja þessar línur með uppbyggingaraðilunum. Þeir eru áhuga samir að fara af stað. Næsti áfangi að skipulagi verið kynnt og við fáum viðbrögð á það og samþykkjum það og þá hægt að fara að tekna, grafa og byggja. Breska konungsfjölskyldan tekur ummæli litarhaft Archie, sonar Harry Bretaprins og Meghan Markle, mjög alvarlega en ætlar að taka á málinu innan fjölskyldunar. Þetta kemur fram í yfirlýsingu frá Elísabetu drottningu.
Breskir fjölmiðlar hafa fjallað viðtalið við Harry og Meghan linnulaust frá í gær morgun. Í dag heimsótti Karl Bretaprins bólusetningamiðstöð í Lundunum en þar fékkst lítið upp úr honum. Sir, can I ask what did you think of the interview? Síðar greindi breska ríkisútvarpið frá krísufundum í Buckingham höll og rétt fyrir klukkan 6 í dag var þögnin rofin. Í yfirlýsingu sem var send fyrir hönd sjálfrar drottningarinnar segir að það hryggi alla fjölskylduna að heyra hversu erfið síðustu ár hafi verið fyrir Harry og Meghan. Þá kemur fram að þau mál sem hjónin vöktu athygli á, einkum tengd kynþáttahyggju, séu tekin mjög alvarlega, en fjölskyldan ætli að taka á málinu í innrúmi. Harry, Meghan og Archie séu hluti af fjölskyldunni og verði elskuð alla tíð. Fullyrðingar hjónanna að fjölskyldumeðlimur hafi vakið máls á hversu dökkur sonur þeirra yrði á hörund og að Meghan hafi verið neitað að leita sér aðstoðar þegar hún íhugaði að stytta sér aldur, hafa vakið hvað mest viðbrögð. En breska pressan hefur einnig verið harðlega gagnrýnd fyrir neikvæða umfjöllun Meghan sem mörg telja í rætur í rasisma. Did you leave the country because of racism? It was a large part of it. Og í Kastljós í kvöld verður rætt við Sigrúnu Davíðsdóttur fréttaritari í London og Baldur Þórhallsson prófessor í stjórnmálafræði stöðu krúnunnar í bresku samfélagi í ljósi viðtalsins við Harry Prince og Meghan eigin konu hans. En þá það veðrið. Það gengur í norðan hvassviðri eða storm á norðvestur og vesturlandi fyrramálið annars hægari vindur. Snjókoma norðan heiða en slitta eða rigning austast. Það kólnar heldur í veðri og gular viðvaranir taka gildi klukkan 6 í fyrramálið og gilda út morgundaginn. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Eftir 15 ára starf ætlar Jóakim Löw að láta af störfum sem landsliðsþjálfari Þýskalands eftir EM í sumar. Hann gerði Þjóðverja að heimsmeisturum 2014. Jürgen Klopp talinn líklegur eftirmaður en hafnar því sjálfur. Benedikt Guðmundsson körfuboltasérfræðingur segir margt hafa komið á óvart í dómunarstild karla í vetur. Hann segir ekki hægt að afskrifa sexfalda Íslandsmeistara KR þó þeir hafi farið hægt af stað. Og Hilmar Snær Örvarsson varð 5. á sterku skíðamóti í Liechtenstein í dag. Framundan eru hans bestu greinar á mótinu. Klárlega, það mín grein. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Þrjú jákvæð sýni hafa greinst á sýkla og veirufræði til Landspítalans þar sem af degi en ekki liggur fyrir hvort það eru virk smitt. Á annað 100 manns eru nú í sóttkví vegna hópsmittsin sem kom upp helgina. 2 ára drengur sem á sunnudag varð undir mannlausum bíl sem rann niður brekk og skall á rólu þar sem hann var að leik var í dag útskrifaður á gjörgæsludeild. Faðir hans segir kraftaverka ekki hafa farið verð. Færeysku skattasérfræðingur telur Samherja hafa brotið bæði færeysk og namibísku lög með því að borga Íslendingum sem störfðu í Namibíu laun í Færeyjum og skráð á ranglega í áhöfn færeyskra flutningaskipa. Á hverri sekúndu rennur kvika sem jafngildir alltaf fjórföldu straumi Elliðaánna upp í kvikugjónginn milli Keilis og Faradalsfjalls. Jarðeðlisfræðingur segir eldgos geta orðið án fyrirboða. Breska konungsfjölskyldan hefur rofið þögnina viðtalið við Harry og Meghan. Í yfirlýsingu frá drottningunni segir ummæli tengd kynþáttahyggju séu tekin mjög alvarlega. Það var þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo að sjálfsögðu Kastljósi. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is. Hann uppfærður allan sólarhringinn. Við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Ég fattaði ekki að það væri nokkuð sem að vildi gera svona ferðalag. Sér þetta alltaf sinna áhugamálu að fara eigin kvötum í hérna fjallgöngu. Það alltaf ákvörðun sem er verið að taka með sinni fjölskyldu og ígrunda nokkuð vel á hann með gera.